Pa ffordd well o groesawu tymor newydd na rhoi casgliad o flodau'r Gwanwyn efo'i gilydd. Ac oherwydd y tywydd oer yma da ni wedi cael yn ddiweddar, mae'r dewis wedi bod chydig bach yn gyfyng, ond dwi'n teimlo fel bod 'na ddigonedd o liwiau neis yn fan hyn i mi roi at ei gilydd. Wel, yn gynta, dwi wedi dewis y britheg yma. Am un o'r rhesymau oherwydd mae hwn yn un o'n ffefrynnau fi amser yma o'r flwyddyn. A mae'n anodd credu mae'n natur sydd yn creu yr pen a'r patrwm bendigedig yna. A dwi wedi gwirioni'n lan oherwydd dwi wedi gallu cael nhw i dyfu yn yr ardd, ond be ddigwyddodd flwyddyn diwetha, fel oedd y pen yn dechrau agor, nath y ffesantod fita nhw i gyd. A mae gennym ni hefyd gennin Pedyr bach, a enw hon ydy Rip Van Winkle, oherwydd mae'r pen yn edrych fel seren yn ffrwydro, yn edrych na cael yr un trwmped yn y canol. Yn fan hyn, mae yna amryw o betalau i greu yr siâp serenog bendigedig yna. A wedyn wrth gwrs yr ranunculus. Rwan efo'r ranunculus mae hwn yn cael ei dyfu'n arbennig ar gyfer bod yn siâp crwn taclus. Ond yn y polytunnel mae gennai rei sydd yn tyfu'n arbennig ar gyfer cael y coesau tal oherwydd wrth gwrs wrth osod blodau fel dwi'n neud, dwi'n licio cael y coesau tal uchel yma. Ond fydd rhain ddim yn tyfu felly tyfu yn grwn ac yn daclus maen nhw, felly maen nhw'n berffaith ar gyfer mynd i mewn i ddaliwr fel hyn. Rwan, basged sydd wedi cael ei wneud i mi di hwn gan ffrind i mi. Ond mae'n reit syml, dim ond sleisin o bren i'w dori yn y hanner, a wedyn mae'n efrigyn cyll wedi cael ei haneru a'i staplo mewn i le efo hoelen, a wedyn troi yr mesh weir yma wedyn o'i gwmpas o i greu y fasged. A dwi am osod dipyn o fwsog yng ngwylod i ddechrau oherwydd mae mwsog yn arbennig ar gyfer am signo dŵr a wedyn i ryddhau o fel mae'r angen. Ac wrth gwrs mae'n bwysig iawn cofio efo mwsog na fedrwch chi fynd o gwmpas cefn gwlad Cymru yn ei gasglio, mae o'n anghyfreithlon. Felly mae'n rhaid prynu mwsog. A wedyn dwi'n ychwanegu chydig o'r compost ar hyd y gwylod. A wedyn mae hwnna'n barod ŵan i mi ychwanegu y planhigion. A dyna ni, basged yn llawn blodau'r Gwanwyn i chi addurno cornel fechan yn yr ardd.